Ang sigaw at di marikerig na tuyay ayate. Ibagam tulatan nga di nakpanpanunutan ta na fiyaak lang. Kunat kaadwan nganu ipat pateg muket palubos ang latan. Baybayam latan nga pumakadan. Baybayam nga umadayo ka niya. Oh, oh. Isu nga dawat ko kiniapungan na marswa. Nga kumakit dito nagsagaba. Nga kumakit dito nagmaymaysa. Nganu kumalang hikutam isuna. Hinawan at patek ko gapuken ka. Naawanin banag na daytoy aya. Nasipot pa'y idi inaywan ako. Nasipot pa'y idikit iruprupir ko. Inawan at patek ko ket sikat gapo. Sikat gapo. Atuyin di maudi nga sunata ngayon na mangyegan. Atuyin di maudi aserpat apagararay awan na. Atuyin di maudi nga aldaw ti arakop ken again. Atuyin, atuyin kunat kaadwan ngano ipat pateg muket palubos ang latan. Baybayam latan nga pumagadan. Baybayam nga umadayo ka niya. Oh, oh, hikutam isuna. Hinawan at patek ko gapuken ka. Naawanin banag na daytoy aya. Nasipot pa'y di inaywan ako. Nasipot pa'y dikit kinukup ko. Inawan at patek ko ket sikat gapo. Sikat gapo. Atuyin di maudi nga sunata ngayon na mangyegan. Atuyin di maudi aserpat apangarare awan na. Atuyin di maudi nga aldaw ti arakop ken again. Atuyin, atuyin ingatan mo siya. Alright, yan po nag-request. Hello po kay Ate Ruby FG from Never End Band. Hello po sa inyong lahat. And si Ate Tessa Viloria, nasakit mo. Yeah, talagang nga nasakit ti maibati. Ayan. Sino ba tinagragsak nga naibati? Nga to natisaka na. Di na kayat.